Pasian zahtakna in ah dingto ni in ah, Bible study kipan thei dia hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah masa ta hen. In ah dingto ding in ah Halleluiah sagih vei ci ni in, tua khit teh i vekin ki-ap in ah, ken hong zom suak leng i ki-ap khit teh i vekin ah, nuam thei bangin tuni in ah i vekin ah Halleluiah sagih vei ci phot dih ni, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawpna, Halleluiah. I vekin ki-ap ni aw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Pa Pasian lungdam ung ei. Tuni in Kha Siangtho nasepna hong sam ing ei. Hih mun Topa nong ompih tawntungna Kha Siangtho nasepna tuni in musak lai ding na hih man ka nuam uh hi. Topa, tukum Topa Pasian nangma thu hangin ah Topa, aw, pawi tuamtuam, lungdamna kohna tuamtuam om in Topa, kal nih kal thum bang a kizawp in Bible study om thei kei mah leh, tuni in hong zomsak kik thei Topa, hong om kiksak na hih man ka nuam uh hi. Topa, kong paipih uh Topa natna teng damsak in, kong paipih uh mawhna teng maisak in, khialhna teng maisak in. Topa, lungnopna khamuanna tawh hong ciahsak in. Kong pai, ka pai uh le ka ciah uh a kibang lo ding tha a guan tawntung inla, a lamdang nangma nasepna hong hisak in. Aw Topa, ko ka vaikhep a patna pan a tawpna dong Topa hong kithuahpih a nong makaih ding deih in, ka Gumpa Jesu Khrist ka Pasian a min tawh apin thu kong ngen uh hi. Nuam theithei tuni le. Thu-um mite gamtat zia ding tawh kisai in ah tampi tak tu kha sung, siate tawh zong bel, ko kizakna ah khat in ah i maban i zawh ciang zom suak dih ci phot in ah nung kal thum maw, Canada ka pai tawh, Media Conference tawh, Zomi UPCI Conference tawh kal thum a kizawp in kinei thei lo in ah, tun a kipan kik i hi a, thulupi thumna kitung in ah, thulupi thumna sung pan in ah kong kigin dan in ahih leh, a thumna bel a mun zui a i gamtat ding cih hi in ah, tuni tua tawh kisai in ah a mun zui thulupi gawng headline thumna, headline, Kawl chapter mah ahi lo hi, Lai Siangtho bang le maw, chapter thumna a cih dan hi in ah, tua lai-ah fellowship, pawlpi i cih pen fellowship hi lo. Tua ahi zongin ah fellowship thei cih khat om in ah, tua tuni in ah fellowship hi lo cih khat, na at hi in ah, a thu zong tuni media lamte zong ka khak hi in hong suahthaksak theih kei leh zong Lai Siangtho kong i sim khawm leng cih khat ut ve hang in ah, a kisuak thei ta maw? Om kei mah dah, om mai. Upna in fellowship hi lo ci-in Korin nihna a lian 6 a neu 14 a kituakin sim photphot ni le, khat, nih, thum. Mite tawh na na semkhawm kei un. Midikte le mimawh bangci-in kipawl thei ding a, khuavak le khuamial bangci-in omkhawm thei ding ahi hiam? A lui-ah hak a masa penpen ah thu-um le thu-um lote in hakkol na zangkhawm kei un ci hi photphot e. Tua in a tuni-in bel i gen nopin a diakdiakin ei teng bang tua a zosa teng zah a om hi zaw hi hang ei. Khat veivei ciangin ah tulai bel online, offline pan zong ki-en thei in, online pan zong hong ki-en thei in. Hih pen nakpi taka thupi mahmah sa nei. A hangin ah i gam i khua pana pawlpi a kiding tek ahi ve. Ahi hanga i nuntakna haksatna dungzui-a gamdang pai kithei cihciat. Tua hi kei leh i sangkahna haksatna dungzui-a tagah sangkah cih kiuang mahmah ta hi. Tua hi cianga hih hanginah tampi takin pawlpi thupi sak lohna ahi zonginah mi tawh kipawlkhopna ahi zong cih kiuangsakin, a diakdiak bang tu laitakinah i khua bang, i khua ciatciat en lehang, i gamah en lehang, i khua pen i pawlpi teng mah hi ve. Thupi a sa lo kuamah om lo. Ahi hanga a uannau khat upna kibatpih loh khat in gamdang hong paisak leh i upna nusia a tua hong paisakte ki-apna ki-ap e. Tuate hi na ka sak maw tu laitakinah. A nihna ah i gamah zong gengen inginah ka hawhteh tagah sang hi. Tagah sang. I tate pilna di deih lua, a khantoh di deih lua in sang a free a hong kahsakna peuhpeuh a kipaisak in, tua a sang kahna in bangci a i tate hong makaih ci en ngaihsun kha lo ve. Haih, tan 10 man hong zosak ding, tua ciang a free ding, en la kahsak zo lo a, en la hilh zo la, i tate la pattah zo lo a ci inah i tate i deihsakna hi ve. Ahi hang tua i deihsakna pen pawlpi upna a paikhelh nai leh kahsak nawn lo ding cia ken nunga Kawlgam ka ciah zong pawlpite ka hilh ngiat hi. Tan 10 ong a siavuan bang suak lianga vangam i tan sanga lo kho ding, vangam tung ding hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua pen tuninah a leitung luanin en lehang maw, fellowship pen min tulai uang mahmah e. Min a ki-fellowship theithei pen mipil kisa hi ve. Mipil kisa. Mi tampi tawh kilem ding, mi tampi tawh kipawl thei ding, mi tampi itna ngaihna ngah ding cih tua lam pen tu laitaka a kiuang mahmah hi inah. Leitung bel kipawlna a minthan sawt nai het lo. 1000 UN khawng bel sawt zaw deuh, NATO khawng sawt zaw deuh. A iang tua dungzui a tun kipawlna ang piang toto inah, genten ASEAN cih khawng Mangmuhna Lai Siangtho ah zong om maw. Gam 10 kipawl inah a phoihsi khat cih dan. Tua hi kei leh fellowship cih a phoihsi khat. I khua khawng ah zong Christian fellowship cih pen tu laitak a lan mahmah laitak hi, i gam khawng ah zong maw, hi leitung ah zong. Tua hi cianga tuninah tua banga i ut a ut lote a hai. Tua hi kei leh tu lai hun tawh kituak lo uh ci a, a kisan hun ahi ve tu laitak. Tua ciang hih san mun lianah tu lainah ei Khristian tenah hoihtak i tel mahmah dinginah bangte ah ki-fellowship thei a, bangte ki-fellowship thei lo hiam cih pen tuninah i theih dingin tua ka deihna ahi hong la hing. Tua hi cianga hih lai-ah i gen dena i gen a, upna ah fellowship hi lo cih pen upna a citak mite maw min zong pawlpi taktak a sa na sang ta hi. Tu laitak bang mite in hong huphulh, huphulh, huphulh mah le, Lusei pau hi a le, huphulh. Min hong hu a, min nawngkai hong a sak pen biakna ah kuamah tawh kipawl thei lo pen RC. Pai ve. Biakpiak dan kibang lo maw, khukdin. Thunget zong kizui diamdiam. Lai Siangtho zong a bul lam pan mipi in tua teng sim dia cih leh sim thei. Mipi Lai Siangtho bu pia nai lo tu lo. Tua pen amau hoihtak kimakaih. A nihna ah Seven Day. Sabbath tang ding hi lian, Sabbath tang ding. Tua tan kei leh gupna ngah lo. A thumna ah UPC. Bang ci, Jesu bek Pasian ci ding, ci sese uh ci. Tua ciangah Jesu min a tuiphum ding ci lailai ci. Tua hih thum pen midangte tawh a kipawl thei lo upna a min zong ong mu ahi ve. Tua lo, tua kawmkal lakah ei UPC khat, ei Seven Day ci khat, Seven Day khat ahi zong RC khat pen a fellowship a om thei leh upna a len lo e. Upna i let le maw tuam om kul le. Tua hi ciangah hih lai-ah Korin sungah thu um lote tawh ci. En a lui-ah upna kibangpih lohte tawh hakkol kipuakhawm thei lo ci maw. Kipuakhawm thei lo. Tua hi ciangah tuni-in ah leitungah tun, leitung paizia en le hang, gam khat hi, leitung pen gam khat hi dingin ah kumpi khat ding ding ci-a nasia taka a kivaihawmhawm hi tu lai maw. Min gam hong huaihuai huaihuai dingin ah, gam hong kekkek dingin ah, a kipawlpih hong manman dingin ah, a biakna zong tua mah a kingaihsun ahi ve. Muslimte bang tua bang ngaihsun luai cianga Muslim lo peuhmah pen a paikhial, Pasian zong leitungah a om ding a deih lo, leitung pan hemkhia pahpah ding ci-a amau hong that, a that liang ahi ve. Biakna khat hi ding, leitung sungah, leitung buh a khat ahi ding ci. Amau tua bang a thah uh cianga amau na hoih sema kituat e maw. Mi khat bangbang a upna bel a zah a tel lian keng inah, tua tampi tak a thah leh vangam a tun cianga zi bang 70 nei ding, tokhom bangzah a ngah ding, lukhu bangzah a ngah ding ci amau a nei, a nei e. Tua hi cianga en i lipkhap hanga amau a dena a nasem mahmah hi in amah upna. Tua hi inah i cihnopna, upna i cih pen upna laigil nei taktakte i hih nak leh mi tawh upna bang lote tawh a kifellowship thei lo cih pen tuni inah a kihilh nuam e. I sanggam eite cih bang zong ngaihsut thei, ngaihsut dih hi lo. Tuate a leitung luanzia hih lai pen, Kawlgam hi lo ahih ciang USA hi lelin, America, lo, Malaysia hi lelin, Malaysia khawngah i tenna dih hi kei in ci-a upna a taisan a, a feh lo pawlpi a ki-ap kawikawi cih bang kingah lo. Tua ahih ciangah tunin eiteng khempeuh tua gambial nasem dih a Topa in hong deih hi. Halleluiah. Eiteng pen a zui lo hi lo, a gambial nasem dih hi ta hi ve. Mi khempeuh zat le zong phamawh ka sak lo ah. Tua ahih ciangah i pawlpi mi tua banga na sese le. Tua zong ngaihhuai veve lo maw ta. Music khawng tawh hong zem ei lawm the. Tua ahih ciangah tunin eiteng gammial a sem dinginah sang a kah ahi zongin, pilna i zongsak ahi zongin, hauhna i zongsak ahi zongin, siamna i zongsak ahi zongin, upna pen lenkipsak dih ve. Lenkip ding. Halleluiah. Aina, en sang hong kah khatsak khat peuh, sum tampi hong pek peuh, inn hong lamsak khat peuh, sikang hong lamsak ninginah cih khat peuh tawh i haksatna, i gilkial dangtakna hanga upnate taisan pen haksa vet lo. I gilkial laitak i puksih sang hi leng ei meh ve ci. Ei ang sawltak Paul in bel bang ci ei a leh, gilkialna, dangtakna, haksatna cihte in Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin bangmah hong khentat zo lo hi ci. Ei ang Sia Zam Khan Kham in bel gupna tan theih lohna tua hong man maw, a laibu sungah ken zong a te. Tua pen gupna tanna hi lo. Haksatna i tuah cianginah, no, a laibu simkha namkha ngol in tua hong deihsak kei ciah kong hilh hi. A siapa ka gensiatna hi lo maw. Aman amah upna a gen hi. Tua pen gupna tan thei lo cihna hi lo. Gilkial man, dangtak man, tuiduh man, haksat man a upna taisan lo ding hi hang a cihna hi ve sawltak Paul in. Thong a om nangawn in aman a taisan, a taisan lo a. Hih zah hong kibawlsia, hih zah hong kisuk, hong kito nawh a, nek le dawn nei lo liang a, kei le kei nangawn in ka uppih. A laisim le uh cin Korin laikhak nihna sungah a thu umpihte nangawn in zong support zo nawn lo hi. Aman vanzuakna thalawh a omna ding amah man hanciam tua lai-ah a thu umpihte in zong huh zo nawn lo. Ei hileh khasia mahmah ding i ve maw? Hih zah i kei genthei dangtak thuak a cia khasia ding. Aman tua hun ciang nangawn inah Judah ngeina zui tuan lo hi. Sabbath ngeina zong zui tuan lo hi. Sabbath ngeina zui ziau in kilehkik leh tuate thuak lo dih hi ve, zong a si lo dih lai, kithat lo dih lai. Tua hi ciangah tuninah upna i cih pen a peng upna hi loinah, mi tawh kifellowship dingah upna hi loin, Pasian in a piak ngiat a tamzaw thukimna tawh hong piak hi lo hi. Khat veivei te maw in democracy ci-in a tamzaw thukimna, a tamzaw thukimna ci-in a tamzaw thukimna khempeuh Pasian deih hi khin lo e maw. Pasian in ah mi dong lo a hong soihsakna lampi om ahih cianga, tua ahih mana tuni-in ah ei pen Peter laikhak nihna 3 pan a lian 3 a neu 1 pan 10 ah zong hoihtak sim lehang hoihtak sawltak Paul in, Peter in ah hoihtak a, Timothy nihna hi zaw hi. Timothy nihna a lian 3 a neu 1 pan 10 kikal hoihtak sim suk lehang Timothy kiangah sawltak Paul in hoihtak a tangthu tuat hoihtak a na khak hi in ah, ei pen a kawi, a kawi, a kibang cia a kihuang kawikawi dingte hi lo. Tua ahih cianga tuni-in ah upna kibang lote tawh hak puakhawm lo dingin ei lian mah a dinga upna takah i tangdinna pen Pasian deihna hi. Tua ahih cianga mi tampi in tu laitakin ah, Zomi kifellowshipna, Zomi kipawlkhopna, Kawlgam mi kipawlkhopna cih a lansak mahmah laitak hi in, ei pen tua kawmkal lakah hih nungzui apostolic doctrine a kici upna pen taisan lo a, tua upnate bek tawh a kifellowship dingte hi hang ei cih tua a kipulak nuam hi ei. Halleluiah, khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. UPCI deuhdeuhte i theih mahmah ding om lai. Siate bek theih dih lo, member theih dih om ken deih ka ci a gen zel ing. Minister, UPCI license tawi minister khat in UPCI tawh kizom lo pawlpi ah fellowship thei lo hi. Tua zah dong a khauh hi pawlpi pen. A maimai a Topan zia lai ang sawl in ah, ziate tawh hih ding cih banga a kikhahzau pawlpi hi lo ve ei pen. Tua hi ciang license ken a lai zong kaina zong kemin laikhak ngiat, zia zum a zong fal ing in ah. Tua hi cianga i gen nopna ah license tawite license tawh hong len a, license tawi lo pawlpite pen license lo tawh hong lenin upna tawh license tawh hong len ahi ve. Tua ciang upna tawh hong len zawh nungah ei doctrine a kibang lo, upna a kibang lote tawh kifellowship limlim ding pen ngaihsutna nei lo dingin mun dangah zan khawng ciang khangnote pen Pasian in thupha ang pia dingin ah, pilna ang sin dingin ah, sangpipi ngah dingin, nasep hoih khawng ngah dingin ah, hun khat ciang White House khawng na lut leh DC khawng mah guak a, a zi a ta tawh maw, tua hi kei leh a pasal tawh maw, inn hong om ding. Tua bang hun cianga a nasepna hanga a taikhia hi beka a upna taisan hi lo ahih cianga, a nai peuhpeuh kikhawm ning i cih khak leh a kikhial hi pai tua hi. A nai peuhpeuh ci om lo. Mi in hong zuihpih, hong zuihpih kei zong nang guak. Noah-te kum innkuan kum 120 lungkia lo cih limlim bel ken na sia sa ing ei. Kum 4, kum 5 tenbaw lam ei guak hi dingin zingsanga ei guak pai den kei, khuapihte in hong tawng den kei, hong ko den kei leh ei teng mahmah kimawhsak, innkuan mahmah kimawhsak de. Thu ngen phasin, pa aw, a la om uh leh, na thuzak man lo te tu tanvei hong pai nai lo, ei kuamah lang behlap lo maw. Pasian kammal hi lo thei hi, ci kha dih ve. Tua hi cianga tuni-in ah i gen nopna ah, hih upna pen mi tawh kifellowship nadinga upna hong piak hi lo a, Pasian ta suah nadia, gupna ngah dia Topa'n hong piak upna pen koi mun, koi kuam, koi khua, gamdangah i om zonga, a nainai-ah, a nuam theithei-ah, sia muanhuai zaw deuh ah, sia kamcidam zaw deuh ah, singvui zo zaw deuh ah cih khawng a tai dih hi lo hi, ci-a hong gen nuam ing ei. Tu laitakin ah hih lai-ah i om man hi-in ah, mailam a maw khangnote in, gentehna in pasal bang nei dingin ah, Upna kibat loh tawh pasal nei leu cin, pasal nei hi mai ve. A ianga hih upna tawh kipelhin paikhia lecin bang ci dih? Upna a taisan e. Tua upna na taisatna hanga bang ci lai ding? Laktohna om leh bang ci ding? Pasal na neihna hanga vangam tan hi mawk na hih cianga. Tua hi cianga leitung hauhna khempeuh sangin, lo, Topa Jesu in leitung hauhna khempeuh na ngah sangin ah khutkim lo khekim lo zahphial dongin na om zongin vangam tung lecin nang a dimet zaw hi cinah. Pasal i neih khat, pasal khat i neihna hanga, zi i neihna hanga maw, tangvalte bang zi i neihna hanga upna pua pial dingin pawl dang gupna lampi lo khat om lecin tua hanga nang pen hell a tung dih hi ei. Tua hi ciah tu banga i pasal ding khawng, i zi ding khawng pen ngaihsun ding maw? Mi khat in ci ta cia sang pah muaimuai lo ding inah Pasian dong pahpah ding. Tua inah fellowship hi lo hi lo, upna i cih pen fellowship hi lo cih pen tuni-in a kigen nuam hi hang ei. Hih pen a kip mahmah dingin nei ing ei. Ei teng lian bang bel a kip mahmah te hi hang, halleluiah. A muanhuai. Ahi hang mailamah gilkialna dangtakna hangin ah hong nawk kha thei. Tua bang ciangin maw, pawlpi khawng a na khasiat a, Pasian khawng na khasiat na taisan leh tua ni ciang hih phawk vo. Hih kammal phawk ding. A nop laitak a maw, a phawk ding haksa lo, a zuih ding zong haksa lo. Haksatna i tuat ta hi ve. Cihtakna pen kisam mahmah hi. Tu laitak lam zong nuam mahmah hi. Mi a za a lamzawh loh ni ciangah nang na lamzawhna hi ei, Pasian deih. Halleluiah. Mi kikhawm a thadah mahmah ciangah nang na kikhop teitei pen cihtakna hi, Pasian deih hi tua. A vek a deih veve lakah maw, tua pen na cihtakna, na hatna, a kilatna ahi ve. Tua hi ciangah tua dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hi ciang upna i cih pen fellowship hi lo, taipih kawikawi ding hi lo. Mun khempeuh ah mi cih bangbang man nading hi lo hi cih tua. Hian la mai nipi ah fellowship hi lo i cih hangin mi tawh ki-fellowship thei cih tua khat hong gen leuleu ngei. Bang munte ah cih. Hi-in ah a tawpna dia ka khup sawmna zel, nidang a patna ka nget ni hi-in ah minute 5 han zo ni-in ah. Lai Siangtho ah lah mulian keng, a yang keima mimal in hoihsak tentan mah khat hong pia ning. Thungetna i dawh laitakin bangci leh hoih ding cih no a hoihna na na khentat vo. Mi khat in kei thu hong ngetsak leh kei thunget a dawh ka hih manin ah ken ngen lo a ka dawh ding cih keimah hoihsakna hi ei. Aina no hoih na sau im thei lo. Gentehna in siate khat hong pai in ah na en vah, aw, thu ngetsak ding khuk ding vo cin. Ko ngetsak in. No zong ngen e, tua bel mawhna hi lo. A ianga thungetna i dawh ciang ki-ap a dawh ngiungeu ding cih pen ken hoihsa hi. Tua hi lo in ah i ngetsakte in ah ei a ngen, a ngetsakte sanga ngen zaw in ah a huam thunget bang ngen zaw in man hak zaw lai cih pen koi lai pan a hong kipan en thei lo. Ai a lawpna lo tawh tua piang lo ve maw? Ahi zongin lawp mahmah i phial zongin thu hong kingetsak leh hoihtaka ngai ding dawh ding bangteng ngetsak hiam? Amen. Hun khat lai-a tangsun no ahi lai hin en banga khat zah kigen khat uh. Amen pawlkhat in ci a ken tua ni bel ci sam kha ngei. Tuate hong amen cih hi lo hi hong cih khat om ko. No amen. Hi taktak mi khat in thu hong ngetsak ciangin dawh dinga nang lungsim takpi tawh pau lo a na lawh ding hi cih tua kei hoihsak hi. Ahi zongin ahi pen baih lo hi tuan lo maw, doctrine lo, bawtteng sawl zong hi lo ei. A nihna ah hon thunget a kineih ciangin ah, honpi maw, i vekpi in thungen ni ei cih ciangin ah, a tawpna ah, hih bel board lamte siate hi zaw deuh maw, a tawpna tua in hong khup hen o cih om ahi ve. Hih pen AG te zat pha deuh hi, kei muhna ah. Ei pawlpi in zong hon thunget khawng, ei pawlpi in nak zat lo, hallelujah khawng ei pawlpi a hi in ah. Ahi zong a hon thunget a kineih ciang a, a tawpna a tua in hong khup hen cih kammal pen hong piak dandan ah khup theih ding hoih e, makaite siate zong. Mi man khit minute 5, minute 10 kihi in, mi man khit ciang tua a tawpna a khup ding pan a patna pan hong panto in, minute 5 mah hi in, minute 15 sawt hi e. A khup ding hi lel e. Nunung zaw deuh ding hi lel e. Mi nge sung khawl ding hi lo. Pawlkhat le mi nge sung hamham e. Khuadakdak e, Lai Siangtho phung khawng en thei e. Kei mi en simsim kai maw. No mi sit kal a zong kei mi en simsim a, Topan talent khat piak inteh, ka heh suak peuhmah. Zangkhawte man zaih lai ding ka ve. Hihte mi sit kal a sawt pek lai zong khat ken zaih kha in, ya ka pu ci ngaidam in, nang mi thunget kal in mitsi lo maw ci baiba lai kha khe maw. Ken mi thunget laitak a man zaih kha mah khai ciang a, aw, tuak ve ken se maw. A yang tua dan a police bang khat a om dia Pasian mi a seh om. Tua hi ciang a hon thunget a nunung hen a cih leh tuate pen ngen ngen dingin a tawpna nunung zaw deuh ding. Amah a tang thunget seh bang a nung a man ciang amah guak in hong pan pha in, a man sawtpi ta ngen in, den a mi nge sung amah kiheihei leltak cih bang om thei lo. Tua hi ciang a hon thunget i hihna khat leh tua zong sia lam le upa lamte le a kiseh lamte ding zong hoihsa ing ei. Hoih i sa mah hiam bel thei kha kidong kei ni, hihte laivuanna zong lo te maw. Tua ciang a, a tawpna ah an nek thungetna tawh hong khup hen cih zong om ahi. Chairman-te piak kam ngai mahmah ta ding, kei bang tun a kikhel sawm mahmah ngei. Hun khat lai khangnote in tawpna thungetna hong khup hen cih ciang ken hanthawnna pia kha in a, kuamah lungdam lo hen maw tua pen. Mi hanthawnna piak khit ciang ei tawpna thungen ding kipiak pak pen tha ngah lua in, hanthawnna pia lai ciang a nang thungen ding kisawl cia zakna tam ta i ciang kei zong tun tua dan a. Tua i ciang a an nekna tawh hong khup hen cih leh an nek thungetna tawh khup pah lel ding. A dangte tua mah i ngen khawm ding, mi nget lai ngen ding. Tua i ciang a tua zong kei ka kikhet, ka kingaihna kha, ka kikhel sawm mahmah hi. Hong kiseh dandan tawh kizui a thunget theih hoih pen hi ci. Mi khempeuh in hong kiseh dandan tawh kisai. A huam thunget le a huam thungen ding, sum-ap le sum-ap ding, damlo thungen le thungen ding. Aw, nunga, minute khat hong he. Nunga Canada a Pa Muan Lian tung nai lo maw, a min thei vua sia. Kuaita tua Falam pa sia Robert maw? Sia Robert tawpna thu ngen. Lai Siangtho mun 11 sim hi.